Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Okay, Tommy zizoqhatha zikuthatha qiba sikulahlekise sikuvala amehlo ungabona soqiba sikuteketise sokhohla ngothanda ubunalo inhliziyo zombathise sikubambisa iglasi nenceba ina sikufungathise usothi uphaphama sekulate ixesha nge-12 o'clock nalandoda ubuyizanye lwezizo zihonoko akasafuni kunika uthando naye ngakho konke usheke uwedwa empilweni yakho mani okwelolo ubuphuma neTommy ndikunqande ubuye ekuseni kodwa ubusuku bonke inqele ihlele emaqatheni uthando bendinalo for wena libhele emehlweni kodwa indlela oliphethe ngayo ibright ngathi ikemoyeni wawungixokisela today sithi kuma uchithi ndikunika uthando lwami ulokhu inhliziyo nesibindi udenza umntana omncinci kodwa zangu ndise Krishna ngoku usandibhanqa mntana abantu kanti ufuna ndithini mna ndalazi uthando lunjani okwangoku xabisa ichomi usandiphatha nopha kanjani uyalibala ndandikwenza umuntu uthengelwa ndimi impahla kodwa ngoku undibele une-out ne-avanza ba ichomi zakho besikakhuphela etywaleni ngesikude ngothando lwethu siphume emaqabeni ngengathethwa kakubi ngathi ngabantu emacaleni uzosheka wedwa embuzweni enlondo ndifake exhaleni. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. It's 12 o'clock nightclub kaloku bekusalwa intsha yam. So we celebrating ukhula kwa MC Kaslam diplome no M's uzothi nika spetty shots xa ndiye hosi ndifumana uthando enziport i-friends zakhe zihleli like nothing is happening ngoku kunevideo yakhe lo mntana is-trending waziwa yiyo yonke icape kaloku uphana ngestate ndisabukuye ekhaya steke nditsho Eastern Cape kuyo yonke lento wazise uthanda upregnant isolution i-abortion oshimas go to hell then nyoba uthi kwakhe akafuna ubona amanyala uthanda ubawela ukuba umoya uhlukane nenyama. It's hard for her but it's hard for me too. Ndimnika i-second chance but I won't be the same dude. Impilo yakhe nzima thixo mkhokhelo kwajubjub ichomi zinyoka zeze zenza u-Adam atye ifruit. Ibrahim mna mfondini mna ndiyamthanda uthanda yabo. So I'm thinking uba ndilungisa izinto naye. And the only way ukuba ndithethe naye yabo. Thando. Shit. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo. Your heart is good but it's blocked by your ego. Akuhlale kumnandi ngoba iyachinja impilo. What I'm afraid of, you go wake up late, and late there will be nobody there for you to have. You'll be all alone. Sebephele nabakuthandayo zizoqhathicho ziphelelise ngabantu abakuthandayo.